Club Junta, building better Africa. The best portrait phone, AI empowered, studio level, AI portrait camera, 3 hardcore portrait modes. Snapdragon 8S Gen 3 AI chipset. This is on our 200 series. We trade with Exodus. We know that time is money, and that no matter how fast we trade, our broker will answer our questions faster. Trade with 24/7 live support. Exodus, born to trade. The world's most deadly assassin. Their identities are a secret, even from each other. So how's work? We had a little trouble with the commission. So how's Glenna? Are you looking for a job or something? You are the job. Had a few problems ourselves. Did you do something new? I added peas. I want to show you something real quick. Do you guys remember Opera Mini? Yep, they are back with might be the best browser for your phone. Let me show you my top 3 benefits of using Opera Mini as my default web browser. The last one is going to blow your mind. Number 1, fast browsing. Are you stuck on a slow connection and slow page loads? Opera Mini speed means less waiting and more browsing. Number 2, data saving. We all know that buying data can be a pain. Luckily with Opera Mini, you can save up to 90% of your data. Browsing smarter and longer. Number 3, free data, which is my favorite. Opera Mini comes with free data every day for MTN phone numbers, making sure you are always online. And it's funny how most of you guys mentioned Opera Mini when I asked about your default web browser. Yeah, titelo choncho tiyambe motero kunena kuti muli bwanji mwadzuka kubwanji kwina kuli konse kumene muli tipepese chifukwa chonena kuti kung'alula kwa lero kukufika ni mochedwa ng'alulization part 2 kuchokera pompano pa Limpopo FM DJ 11 DJ Mabande DJ Nyata DJ Kanga Mr. F Don't Trust mwadzuka bwanji kwina kuli konse kumene muli Amalawi timafuna tikudziwiseni nkhani yapafupi apa kunena kuti ku imene imakapa anthu kwa msundwe imene imakapa anthu kwa msundwe ali Don't Trust mukungofikira kutero zikhawaji kodi mwadzuka bwanji kwina kuli konse kumene muli kuchokera pompano pa Limpopo FM Kumvera Limpopo FM ndi Mr. F Don't Trust. Akamuna pa radio mtundu bambo. imene imakapa anthu kapena kuti imene imatema anthu kwa msundwe imene imatsogoleredwa ndi mnyamata wina amene amachedwa dzina lake Phambala. Titaifufuza tapeza kunena kuti palinso mkulu wina wake wa business amene ali wamkulu ndithu pa msundwe pamenepa wa mabizinesi yake ndithu titamufufuza ndithu kumuzumula tapezanso kunena kuti ndiye mweyunso amenenso amaperekanso magalimoto ake kwa anyamata kuti azikatsogolera dzionesero mu chaka chija cha 2019 magalimoto amene amagwiritsa ntchito anyamata amenewa amene amakapanga dzionesero amene amapereka ndi mkulu ameneyu wa mabizinesi yake pa msundwe amene ndithu anali gulu limodzi ndi Phambala kutsogolera anyamata aja amene amatema anthu kumene kwa msundwe. Dzina la mkulu wa mabizinesi amene tichite kubwera nalonso pano pa Limpopo FM paja mukuziwa kunena kuti Limpopo FM ikamabwera ikamapanga chinthu simasiya chinthu isadatsirize timafuna titsilizise ndithu chinthucho chimene chiyambacho ndi Limpopo FM ndiye tibweranso ndi dzina la mkulu wa mabizinesi amene kuchokera uko kwa msundwe kuti Amalawi momudziwa kunena kuti kodi mkulu amene amalimbikitsa zisokonezoyu ndi ndani mdera limene la msundwe. Limpopo FM ndi Mr. F Don't Trust mwadzuka bwanji kwene kuli konse kumene muli Amalawi amene maikonda ku Limpopo FM. Gemu ya kukulira lero kuli pachiwaya wachita kuyika mpaka chibora umwandina mizaserina tiyitera mada iko maserina ndisana mezanga zinada ndirandaza kuja ngalumba wosale mbapada iko maserina apabona huwe sesa umwandina
mwadzikobanji kwina kulikonse kumene muli Limpopo FM ndi DJ wanu ono DJ Mbamane DJ Nyata DJ Kanga Mr. Everton Trust pay following Limpopo FM simudzatsanguluma simudzakhumudwa ndanyamata pa Limpopo FM mukumva bwanji ntupimo Limpopo FM ngampaka myangalozation part 2 kuchokera pambano pa Limpopo nthawi zina zake tizicho sako ma stress tizisakala sana ako kumasangala sana ako nthawi zina zake Limpopo FM DJ wanu DJ Mbamane DJ Nyata DJ Kanga Mr. F don't trust him kuva bwanji ntupimo Mwandina Mr. Serida kumvera Limpopo FM ndi Mr. F don't trust akamuna pa radio tundu bantu muli bwanji ku Actonville ku Binoni muli bwanji anthu ozungulira ku Actonville ku Binoni muli bwanji inuyo kumeneko a Emmanuel Golombe amene nambala yanu yikuti 0750188242 kumapeto amalawi ozungulira ku Binoni ku Malawi ozungulira ku Binoni komanso ku South Africa madera osiyana mnyamata ameneyu amene akutchedwa kapena kuti amene amachuka ndi dzina lonena kuti Emmanuel Golombe ameneyu ndi chigawenga cha ntchito chikumanka chikuyenda m'madera osiyana ndi kumanamiza amalawi kumanamiza anthu amene adachokera ku Malawi kunena kuti iyeyo watumidwa ndi abwana ake akufuna kutsegula kampani kotero amutuma iyeyo kuti azinka akusakasaka anthu choncho akumanka akutolera mapassport ndi ndrama kwa anthu amene achokera ku Malawi nde akumapanga chonchi mwina aliyense amene ali ndi passport imene idakali ndi masiku amene ali passport amene idakali ndi masiku passport yakeyo akumatengera passport yo komanso ndikuntengera ndrama yokwana 3000 rand amene alibe passport akumantengera ndrama yokwana 5000 rand ndi akumauza anthu okunena kuti bwanayo kuntchito kumene akufuna anthuko bwana amene amutuma iyeyoyo ntchito ili kumenekoyo salary yake ndi 10000 rand pa mwezi ndipo zikatero akumatenga ndrama za anthuzo nkutenganso mapassport a anthuwo ndi kumapita nawo powauza kunena kuti akufuna akayikise ma working payment mpassport imo zimenezo amene akupanga ndi Emmanuel Golombe mu mzinda wa Binoni Emmanuel Golombe ndi amene akupanga zimenezi mu mzinda wa Binoni nde anthu akudandaula kumeneko anthu akulira kumeneko ndeti kuchenjeza amalawi ochuluka kwambiri amene muli mu dera lija kapena kuti ku dziko lija la ku South Africa chifukwa ameneyu akhale akuyenda m'madera osiyana chifukwa akumati akapanga zimenezo ku dera limene apangalo ndi akumathawa osaoneka akonso nkumapita dera lina chifukwa chonena kuti anthu sadadziwe ndeti kuchenjezani ino amalawi amene muli ku dziko lija la ku South Africa kunena kuti Emmanuel Golombe ntchito imene akugwira ndi imeneyo nyamata amene nambala yake ikunena kuti 0750188242 kumapeto Emmanuel Golombe ndi dzina lake nyamata amene chigawenga chachabechabe chikuatengera anthu mapassport nkuatengera anthu ndrama powanamiza anthu kuti abwana ake akutsegula kampani ndi amutuma iyeyo kuti azinka kufufuza anthu akufunafuna anthu afufuza anthu aku Malawi ndi akumatengera mapassport komanso ndi ndrama amene ali passport yoti ndi masiku 3000 amene ali passport 5000 akuti ntchito ili kumenekoyo ndi ya 10000 pa mwezi ndiye malingana ndi mmene zavutira panopo pa South Africa chifukwa tikumva ku South Africa ko anthu amene ali kumeneko kunena kuti zintchito zavuta mukateropo anthu mwina anthu ambiri akumathamangira ndeti kuchenjezani pano kunena kuti amalawi musamale mnyamata amene Emmanuel Golombe amene ndi mnyamata amene amachokera ku dziko lino la ku Malawi mu mzinda wa Lilongwe Emmanuel Golombe nambala yake ikuti 0750188242 kumapeto akupezekera pakali pano mu mzinda uja
wa Binoni koma akumati akapanga chipongwechi kumene apanga chipongweko ndi kuthawako ndi Amalawi musamale uthenga ndi umene uzivere muntolo musazati simudamve mutumize uthenga umalo ena aliwonse kuti umfikirepo wina aliyense amene ali ku South Africa nambala ya munthu yonda amene komanso pansi pa audio iyi nditumizapo chithunzi cha nyamata amene kuti wina aliyense mumudziwe chithunzicho musunge kupangira in case mutazamuona mbali ya dera limene inu mukukhalalo muzadziwe kuti zijankanena Limpopo FM munthu wake uja ndi uyu Limpopo FM ndi myself don't trust akulu azipani zotsutsa tikukhala tikukuchenjezani mnjira zosiyana-siyana pano pa Limpopo FM sitikudziwa kunena kuti kodi machenjezo athu mukumawamva mukawamva mukumagwirisa ntchito komatu pammawa musazati simumadziwa pammawa musazati simumadziwa pali madera makamaka achigawo chakumwera amene ndithu anthu akuzuzika kwambiri amene akupita kukalembesa komanso kuti akapeze chauzika anthu amenewa akubwezedwa koti akalembetse koti akapeze chauzika akubwezedwa ndithu mwankhanza chifukwa chonena kuti alibe chauzika koma wameke akumakhala pompo komanso wa NRB akumakhalanso ali pompo koma akukanika kwa ajambula anthu kwa apangira anthu chauzika kuti akwanise kulembesa mkaundula wa ameki zimenezo zikuchitika makamaka mzigawo zija za kuno kumwera kwathu kumwera zimenezo anthu akukumana nazo ochuluka kwambiri mchitidwe ngati umenewo ukuchulukirabe ndipo akafusidwa kunena kuti nchifukwa chani akwabweza anthu kwa akana anthu kwa jambula kwa kuti apangire chauzika nchifukwa chani iwo akuyankha kunena kuti ifeyo mabwana athu sadatiuze kuti tiyenera kuti tizikujambulani tizikupasani chauzika choncho bwererani mulibe ufulu wokulembesa mkaundula wa ameki kuti inuyo muzakhale na ungulu la anthu ovota mu 2025 kumachita kuti ku Central Region makamaka mwa chisanzo tikupaseni chisanzo kudedza anthu akulembesa mwa mtendere mwa ufulu mopanda suvuto lina lilose kwa kungopita ndi kalata yochokera kwa mfumu kalata atu yochokera kwa mfumu akafika pamenepo akujambulidwa ngakhale alibe chauzika akujambulidwa komanso ndikulembesasonso mkaundula wa ameki zimenezo zikuchitika pa Central Region maka kudera lija kapena kuti kuchigawo chija chakudedza zimenezo zikuchitika ngati mukukayikira inuyo ma opposition party tatumani anthu anu mukafufuze kumeneko kuti mukaonepo zimene tikukamba pano zikunena kuti kodi zimenezi anthu akukumana nazo odi maka kuchigawo chakumwera ndiyeno tikuchenjezani inu opposition party pankhani ngati imene nkachitatu kamene kakuyikamba pano pa Limpopo FM ulendo wina sitizailankhulanso chifukwa tikamalankhula mwina tikumaoneka ngati anthu oti tilibe zochita komano kukumakhala kukumverani chisoni komanso ndikwamvera chisoni maka Amalawi amene akuvutika ku midziku mmene Amalawi akuvutikira tikuyenda tikukumana ndi mavuto ochuluka kwambiri amene Amalawi akukumana nawo tikuyenda tikukumana ndi zochuluka kwambiri zimene Amalawi akukumana nazo kuvutika kumene Amalawi akuvutika koma zonsezo inu mukumauzidwa kuchokera pano pa Limpopo FM koma mukazimva mukumatani mukazimva action yanji imene mukumatengapo ndeti kukuzani pano kunene kuti anthu kuchigawo chakumwera ma region ena akumwera akuchigawo chakumwera akuvutika akumakanidwa kuti adulidwire chauzika akumakanidwa kuti alembese mkaundula wa ameki just because chifukwa chonena kuti iwo alibe chauzika ngakhale abwere ndi kalata ya kwa mfumu koma akumakana kumachita kuti ku Central Region kumene kuli kudedza makamaka kudedza kuti mupite pakali pano mukapeza anthu ena akungobwera ndi kalata yochokera kwa mfumu andela mwawo koma akulembe akupasidwa chauzika komanso ndikuloledwanso kulembedwanso mkaundula wa ameki inuyo ma opposition party mukamamva nkhani ngati zimenezi maganizo anu mukutipo bwanji mukumamva bwanji kodi chiyembekezo chanu chilipotani cha 2025 maka kwa Malawi amene akukumana ndi mavuto osiyana-siyana m'maderamu Mvera Limpopo FM ndi Mr. F don't trust akamuna pa radio mtundu bantu mavuto amene tikukamba apapo anthu amene akukumana nawo ndaku North East Southern ndi amene akukumana ndi mavuto amenewa ndiye opposition musazati simumadziwa musazati simunauzidwe
Limpopo FM ikukhala ikulankhula pafupifupi tsiku lina lilonse nthawi ina iliyonse. Ndakuwuzani ukundisokosera nkulinga utamva. Ndatero naneso ndisanzikepo sopano ndisunthepo kuti ndapase ena mpata komano sindikutuluka mu studio muno chifandire ndi zambiri zimene zili mudengumu ndatenga zambiri kwa basi ndikhale ndikutulukeso pompano chaposa cheda pompa pa studio pompano ndi nkhani zinaso khalani pompo inu chimene mungapange following Limpopo FM Mr. F Don't Trust akatundu bambo ratata wajida kuyika mpaka Chiboda umandina miza serida ikela mada iko maserida ndisana mbizanga sinada ndiranda za kuja ngalumba wosalemba pada iko maserida apabona huwezesa umandina miza serida umandina miza serida umandina miza serida umandienda ya seri Club Junta, building better Africa.